Hey, sinenye ingxaki bethunani apha. Ingxaki yentombi kaLwandle okanye i-ex-girlfriend kwaLwandle. Asisazi noba uyintoni na ngoku kuLwandle ngoku unokwanda lothuli. Molweni yindanamkela kuMamgobhozi TV. Sikhona ke ii-videos endisukuzenza ngentombazana ebizwa ngoba ngunokwanda lothuli, intombazana kaLwandle apho ibikhe yatrenda ke on Facebook. Qala wayesithi u-engaged noLwandle Mseleku kodwa kwafunyaniseka uba ayikho yonke loo nto leyo. Kwaphinda ke kwavela uba uneenyanga ezi-7 ekhulelwe. Hayi ke unokwanda wathi go live on Instagram wathi yena noLwandle abayiconfirmi loo nto leyo uba ukhulelwe kodwa ke abantu amabaziyo bayazi uba ayiyonyani loo nto ka-7 months. So yangathi uthi ukhulelwe kodwa ke not 7 months. Hayi ke loo nto ibisenzeka ekuqaleni konyaka mosandithi inyanga zahamba abantu ke ba-curious ngokwazi uba uphi umntana. Unokwanda ke waya kuFacebook wafika waposta phaa i-screenshots caba laba ngezinto beyibhale ku-WhatsApp status sakhe ethetha eshwabula wethu uba he's been through a lot ngenxa kaLwandle and that uLwandle asoze ambone umntanakhe waphinda ke wazicima ezo zinto. Bantu bade babuza umntana uphi amane posta ke ii-pictures eveze umntana osikiweyo icala. So saqomba hayi inobude wabeleka ke. Ngoku kuvakala ke bethunana uba he unokwanda nje waphosta ngento ze-engagement ingathi nalaa nto uba ukhulelwe wayiphostisa ke phofu ebesandoxela caba nabantu uba uye wabeleka and then ke emveni kobebelekile umntana ndanoba uye wasweleka emveni kwexesha elingakanani. Nantsi ke nembalelwane eyafunyanwa nguLady Londi into yoba from umntu oclose kuye unokwanda ithi, hi Londi, regarding indaba kanokwanda lo waLwandle uqinisile sisi isisu sasingekho le ntombazana is a psycho ayi indaba yokudlala and she's obsessed ngomndeni wakwaMseleku. Umuntu wathi ungcwaba ingane yakhe namhlanje ngakusasa useyophuza the following day usenendoda entsha athi yilawyer all in 1 week uyagula untombazane ayi indaba yokudlala shuthi wayefuna ukubamba uLwandle ngespoki sengane. So itsho ke into bethunani unokwanda ingathi zange waba pregnant kwasekuqaleni and into endinotisayo ke sana usisi ulandela wonke umntu onento edibene nakwaMseleku, ulandela amacheri ompumelelo, ulandelwa oosine wonke umntu wakwaMseleku, ulandela onosipho lo xa bebezaba yi-virgin wife kaMpumelelo, wonke umntu okhe wavela wanento edibene nakwaMseleku, trust and believe unokwanda sana uyalandela. Hey, hayi kuningi but leyo duxo ke bethunani uthi umithi then uthi umntana uswelekile kuthiwa it's giving uMangcobo lo kaDulasi caba uthi uphunyelwe sisisu phofu ke engazange amxelele uDulasi wahlala. Khanikhe nje uba nicinga ntoni na ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.